Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puluhan bangunan di kota Cimahi rusak akibat diterjang hujan, dengan intensitas tinggi disertai angin kencang, pada Senin tanggal 2 Agustus tahun 2021. Bencana ini berdampak pada 41 kepala keluarga atau 152 jiwa. Laporan Pusat Pengendalian Operasi Badan Nasional Penanggulangan Bencana, hingga Selasa tanggal 3 Agustus tahun 2021 pukul 18 waktu Indonesia Barat. Sejumlah warga masih mengungsi di rumah kerabat, akibat bencana yang terjadi, di beberapa kecamatan di kota Cimahi tersebut. Beberapa wilayah yang terdampak angin kencang, yakni Kelurahan Cibabat, Kelurahan Cipageran, dan Kelurahan Citerep yang berada di Kecamatan Cimahi Utara. Sementara di Kecamatan Cimahi Tengah, wilayah yang terdampak Kelurahan Karangmekar, Kelurahan Setiamanah, dan Kelurahan Cimahi. PLT Kepala Pusat Data, Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB Abdul Muhari mengatakan, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Cimahi melaporkan, terdapat penambahan data kerusakan bangunan akibat kejadian tersebut. Tercatat sebanyak 6 unit rumah rusak sedang, dan 32 unit rumah lainnya rusak ringan.